have to defend myself. So the point that I have made thus far, honorable members, is that I did not send a private party. Mongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ukhanyela ukuba wathumela imifanekiso yelungu lakhe langasese kunobhala wenkundla uAndiswa Mengo. Asathe qolo eyokuvela kwikhaya lika David Mabuza amaqela ohlukeneyo ezopolitiko ngelixa seleqalisile ukuqhuba amalungiselelo enkonzo yakhe yomngcwabo waseburhulumenteni oza kuba ngomgqibelo. Abalawuli kumgodi iCromax Mine eMiddleburg ngaphandle kwaseBurgersfort bazibophelele ekulungiseni umonakalo nobangelwe inkqubo yokuqhushumbiswa kwalo mgodi noshiye izindlu eziliqela zonakele kule ngingqi. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Mongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ukhanyela ukuba wathumela imifanekiso yamalungu akhe angasese kunobhala wenkundla uAndiswa Mengo. uJaji Mbenenge ukuthethe oku ngethuba enikezela ngobungqina bakhe kwiseshoni ephanda izithyolo zesincwaso esingamkelekanga nebanjelwe eSandton eGauteng. Namhlanje ibilusuku lwesibini lokuba uMbenenge anike ubungqina bakhe. Uthe ke wavuma ukuba bebencwasene noMengo kwaye wathi incoko kaWhatsApp phakathi kwabo bobabini ithandalazisa oko. I'm at pains to have to talk about these things, Chairperson. The situation is such that I have got to be explicit because I have to defend myself. So the point that I have made thus far, honorable members, is that I did not send a private party. uMbenenge unqinile ukuba uMengo washiya ngaphandle inkcukacha ezibalulekileyo kwisikhalazo sakhe ezifana nokuvuka ngentlazane aqale incoko noMbenenge kwaye ambize ngesiduko sakhe, nto leyo athi uMbenenge oko ukubona njengenyathelo lokubonakalisa uthando. What is at page 1202, which is not part of the complaint, is Happy Father's Day, Jola. So we now know that there's, with due respect, selective amnesia on the part of the person who wrote this complaint and swore to it. Ehlomla kumfanekiso webhanana exotyiliweyo neyachazwa ngugqirha Zakira Dokrat ngethuba isenza ubungqina nge-emoji wathi ibhanana exotyiliweyo inento yokwenza nesondo. I was simply saying, when we meet, I was just going to share something nice with you. I mean, in the context of two people eating from the same plate, as a matter of example, I could have sent a chocolate to say I was going to give you this. I could have shown anything that is nice or enjoyable. But clearly, it has got nothing to do with any pennies. uMbenenge uthi esisikhalazo safakwa nguMengo asinabunyani. We've been here in all for 6 months. For 6 weeks in total. We're all under one roof. The complainant is seated there. She's not fainting. She's not fainting looking at me. There's something very artificial about this complaint. Ukwathe uziva edanile ngokuba le miyalezo phakathi kwakhe noMengo kuxoxwa ngayo esidlangalaleni. uMbenenge uyichaze imo yokusasazwa kwencoko phakathi kwakhe noMengo njengeyonyelisayo nengcolisa isidima sakhe kwaye uthi walivula ityala ngoko. Uqukumbele ngelithi akaxolisi ngencoko zakhe noMengo kodwa uyaxolisa kubemi beli ngokuba bazibonesele beyinxalenye yoku. It is embarrassing to me. I regret that it happened. And I can only apologize to South African citizens insofar as they have become privy to embarrassing chats. uMbenenge uthi wayethetha nje nantoni na eyolisayo kwaye ayinanto yokwenza namalungu akhe angasese. Wayesakuba ngusekela mongameli kweli umnumzana David Mabuza uchazwe njengomntu ebekrelekrele nobenobuchule ngethuba eseyinkwenkwana esafunda kwisikolo samabanga aphantsi eMpumalanga okuthethwe ngowayesakuba itishala nenqununu kaMabuza uGqirha Gadi Manzini nokuchaze ukusweleka kwakhe njengelahleko enkulu kweli.
Leli jaha leselikhulile impela lingilabanye balabo labafaka sandla ekukhuliseni loyo lebeka liphini lamengameli David Mabuza ngesikhathi asesemncane. Manzini wafundzisa Mabuza esikolweni samabanga laphasi ePhola maduze neHazyview. When looking at him, you could see that he had a leadership potential. He was astute, charismatic. He was a man who played, as he played soccer, you will find people cheering him. As you cheer him, it means you are giving him the impetus to do more. So even in studies, even in school. He started to be an activist while he was still at primary. Manzini uthi Mabuza lo wafunza waze waba ngithishela bekahlobe kakhulu etifundweni tetibalo. I will remember Dabede, David Mabuza, as an intelligent young man who was highly influential, followed by young kids, friends around him. He was then somebody whom when you look, you will see him having many faces. A soccer player, a child like any other child, and he was also, let me say it, not like other children who are not yet at school, because children should grow that way to propriety. Labo labafunze esikolweni sinye kanye naMabuza bathi namanje solo abakholwa ukuthi akasekho emhlabeni. When I received the news, I was so devastated so much because David Mabuza grew up together at Phola. We used to go to the church together. His mother was a religious person. So at his house, there was a room there where we used to go to church especially on Wednesday, where we learned to teach ourselves the Bible concept and everything. Takhamuti tasenzaweni yasePhola titsike labo labasele etikhundleni kutawufuna bafunze kuMabuza. Hayi kona sishaqekile man, lento leyendekela ibhlungu kakhulu. Titi Mabuza shothi kufanele usibheke ngubaba wethu. Babe lo hloniphekile lo naye bekayenda intuthuko la emphakathini wasegame. Yakubona. So masiva kuhamba kwakhe nathi azange sithembe nanyalo solo sakhala. Kube buhlungu kakhulu silahlekelwe kakhulu umphathi. Ngokulahlekela ngilobaba wethu ushiye inhliziyo iphukile kakhulu bese sithembene entweni eziningi. So isicelo sethu ukuthi kulabo abakhona bazongena besicela ukuthi nawo baqhubeke ngaphansi kwesandla salendoda le ndoda beyiqotho kakhulu. Emalungiselelo aletinkonzo letintsatfu lokulindeleke ukuthi tibanjwe etindzaweni letihlukahlukene sevele asecophelelweni lelisetulu. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa yiNewsroom Africa ngingumweli Masilela ePhola Trust maduze neHazyview eMpumalanga. Kusenjalo inkokheli zezopolitiko zihambele ikhaya lalo ebefudule ngusekela mongameli weli umnumzana David D.D. Mabuza eMpumalanga. UkaMabuza usweleke ngomhla wesithathu kule imiyo eneminyaka engama-64 emva kwengulo emfutshane. Zisaqhubeka nokugcwala emswaneni inkokheli zemibutho eyahlukeneyo ekhayeni lalowo owayesakuba ngusekela mongameli weli umnumzana David Mabuza. Over the course of this week, tribute sessions and organized visits have been and will be taking place across all regions of Mpumalanga. This is to allow different sectors of society, from the mass democratic movement, community leaders, diplomatic representatives, farmers associations, business people, traditional leaders and healers to pay their last respect and reflect on Comrade Mabuza's profound legacy. Ngelixa usekela mongameli we-EFF uGodrich Gadi ebalise ngamafutshane ngobudlelwane bakhe bokukhula nalo kaMabuza.
We learned the struggle songs together with him when there was still NUSA and when there was still student congresses in the 80s. And we did everything we could do with him, in particular the 1985 International Youth Year, wherein we were graveling road, building parks, together with him and his colleagues who were senior to us. And we learned a lot from them, including how to switch on to Radio Freedom. Amalungiselelo okufihlwa kwakhe ngomgqibelo kumngcwabo wesigaba sesibini waseburhulumenteni ayaqhuba. Abalawuli kumgodi iChromix Mine eMecklenburg ngaphandle kwaseBurgersfort bazibophelele ekulungiseni umonakalo nobangelwe inkqubo yokuqhushumbiswa ngalomgodi noshiye izindlu eziliqela zonakele kule ngingqi okukuza emva kokuba abahlali baye bangungelana kulomgodi bevakalisa inqalabo yabo ngefuthe yoluqhushumbo kumakhaya abo. Amakhulukhulu abahlali nabanezindlu eziqhekekileyo ngenxa yokuqhushumbiswa komgodi eLimpopo bathi bafuna urhulumente angenelele kulomba ukuze kulungiswe amakhaya wabo. Ukanti umlawuli kwinkampani yomgodi nobangele lo monakalo uthi sele beqalile ukulungisa amanye amakhaya. We are currently a bit delayed, however it's due to contractors, but we've appointed our own contractors from inside the company to fast track the repairs on the emergency items that we need to repair. So we will be, our contractor will be on the ground from today, checking the progress and making sure we push the guys. Abanye babahlali bavakalise kungeneliseki izimpendulo zalomgodi emva kwentlanganiso yanamhlanje. Andiyithandi into ethethwe ngumnumzana Thulare ngoba umonakalo lo wenziwe ngumgodi uza kubangela ukuba xa kunetha siwashiye amakhaya ethu ngenxa yentanda emadongeni, amazinki awile, amanzi ayazingenela, sisemngciphekweni wokugula. Ukanti abanye babahlali bahlele ethembeni lokuba baza kuyilungiselwa imizi yabo. Iyandivuyisa intetho yale manejala. Eyona nto siyifuna ngamandla kukuba kulungiswe amakhaya ethu. Asithi mawuvalwe lo mgodi kuba kukho abantu abasebenzayo phaya nathi sinemisebenzi phaa. Ukanti abahlali bamemelela kurhulumente ukuba abe nemiqathango engqingqwa kumba wokuqhushumbiswa kwemigodi. Ilizwe laseMelika linike ithuba lorhwebelana nelizwe loMzantsi Afrika ngomrhumo wentengo we-30% ukusukela ngomhla wokuqala ku-August. Kanti isebe lezorhwebelwano, ushishino nokhuphiswano lithi linethemba lokufumana ithuba lokufakana imilomo nelizwe laseMelika. Kubonakala ngathi lisekho ikroba lokufakana imilomo kwisigqibo saseMelika sesivumelwano sorhwebelwano nelizwe loMzantsi Afrika ngomyinge we-30% werhafu yentengo. Isebe lezorhwebo, amashishini nokhuphiswano lithi linethemba lokufumana elithuba ngaphambi komhla obekiweyo ukuze likwazi ukufakana imilomo nelizwe laseMelika. Kambe urhulumente ujonge enkalweni ngethemba lokuba kuza kubakho iingxoxo ngaphambi komhla wokuqala ku-Agasti phakathi kwala mazwe mabini. The fact that the deadline's been moved now to the 1st of August is to me a very clear indication that there exists opportunity for a deal to be done still between South Africa and the US. Osoqoqosho bakholelwa ukuba ucuntsu akafane noshici. I still believe that the offer was decent enough, and I still think there is a chance. I think the US administration's policy of threats in terms of the tariff, but also the extra 10% tariff on BRICS countries, are just to get those countries to come to the US with a deal. Apparently there's been a new template on the table in terms of which these deals need to be negotiated. I'm not sure of the detail, but I think that the Department of Trade and Industry absolutely is doing enough. Noko kunjalo bambi bathi ukuba ngaba isebe lezorhwebo lihlele ethembeni kuphela akukho maqhinga elizimesele kuwo ohlukileyo kwawufuneka licingisise amaqhinga amatsha okomeleza ubudlelwane nelizwe laseMelika kunokujonga kwezinye indawo. If you sort of see it, where the DTIC is going, they're always in Europe, or it's in the UK, or it is in the US. So there's always this focus on where's it stable, where's it easily accessible, where's the commonality.
Okwangoku eli sebe lisazama ukuthetha-thethana nelizwe laseMelika kwiinzame zokufikelela kwisivumelwano esithotyiweyo sika-30%. Ibhunga labathengi kuzwelonke lithi lazisiwe ngoninzi lweemoto ekufuneka abanikazi bazo bazijikise bazibuyisele emva apho babezithenge khona. Inkampani yezithuthi yakwa-Volkswagen ithi iqaphele ingxaki kwisitulo sangaphambili somkhweli kuhlobo lwesithuthi iGolf 8 ngelixa abakwa-Volvo bona besithi izithuthi ezingama-26 zohlobo lwe-XC90 2025 no-2026 plug-in hybrid lunengxaki eziqhoboshi ezingasebenziyo. Kwelinye icala zii-trucks ezingama-6,000 zohlobo lwe-Toyota Hino 500 ekuthiwa abanikazi mabazibuyisele emva ngenxa ye-cage bolt spanner engeyiyo. Umdlali wamabhokobhoko uVele Leroux uza kudlala umdlalo wakhe wekhulu ngomgqibelo ne-Italy eGqeberha, kanti umqeqeshi wamabhokobhoko uRassi Erasmus ubhengeze abadlali abaza kuqala ngqa ukudlalela eli qela. I've played 100 test matches, I'm not sure what his win percentage is in those 100 test matches. I really don't know. But I know there's only 7 or 8 guys that's done that before. So, Willie is an interesting character, and I understand totally that when people, you don't know him personally that well. In the beginning, I didn't know him well at the Stormers, and sorry for this long answer. But I basically said he couldn't make the Stormers squad when he was in there because his emotional involvement in the game, he shows, he's a guy that shows what he feels. And I remember talking once to a coach overseas where he plays, and I said, I don't understand why Willie is doing these actions. I mean, he said to me something that really stuck with me, where he said, because he cares so much, he doesn't hide his emotions. And I think if you talk to my pimps or anybody in the team, the way Willie looks sometimes when he's a little bit down or not happy, it's definitely not a reflection on how he feels for the rest of the team. It's just how much he cares for the team. kakhulu ke mamqwathi nomamzango kwidesika yendaba ndiyakubulisa mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemozulu bethuna ke igama lam ndikuthabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi kaloku imozulu masiyivule ke kaloku apha ekhaya ngomfundisi wokuqala ke obonisa ngamandla kwizigariko zamvanje amaqondo wakho phantsi naphezulu nemeko yonke yelanga nokutshisa kakhulu kwezulu kakhulu kumbindi nokho imeko imandundwana kakhulu kumbindi ndawo ezifana phala kodiyara ngexesha labo lasekuseni phaa bevuka phaya inqele nenkwankca nomoya ubhuda kakhulu phaya ngaye ke bukeli wam 3 degrees qaba ngamafu ke ngorhatyalwa ngomso beyisonga lamini beyivala futhi ngeshwimi nje likhatsho sisipozo kanti ke mbukeli amaqondo wakho phantsi naphezulu kaloku siyayivula ke ngephondo lokuqala kupha kaloku empuma koloni ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo namantla ndawo ezifana pha kaloku emthatha futhi inkwankca ngumoya naphaya kaloku emonti emndentsane amalinda ngo-26 degrees ngomso xa bezawulala mbukele ekhaya ngokubanzi kwakhona amaqondo wakho phantsi naphezulu phaya ephondo kaloku elikumbindi ke apha emzantsi phondo elo kaloku yifreystata ngamandla futhi ke kumantla walophondo futhi sasolve kwasese futhi ngabanda mpela phaya ngo-1 ngexesha labo lokuvuka ngomso bukele ekhaya nantsi kaloku imozulu ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kumazantsi walaphondo njengaphala ko-Cape Agulhas ekuseni futhi ngala 11 degrees naphakala mbukeli wam kokapa lodumo bevuswa futhi ngu-10 ngexesha labo lasekuseni chu ncembe nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni elise-Northern Cape ngomso futhi ngamandla phaa kumaxa walaphondo njengaphakala kokurumane ekuseni futhi ngesibini loo mafa bekwempela napha ko-Kimberley ngenxa yelankwankca nomoya ngexesha labo lasekuseni ngomso kanti ke wona amaqondo wakho phansi naphezulu phaya ephondweni lase-North West ngomso futhi kwintshona yelaphondo njengaphakala ubukelo wam ekhaya ko-Vryburg eseni futhi ngabanda kakhulu naphakala ke-Moruleng futhi ngokufana nqwa lamaqondo wasekuseni ngaye la 2 degrees mbukele ke imozulu apha phaya ephondweni futhi eliserhawutini ngamandla kwincam nombindi welaphondo njengaphala ko-Springs futhi ekuseni futhi kuyabanda mpela phaya ngo-4 degrees napha ko-Bonkenspruit ekuseni bevuka ngo-2 degrees bethuna ekhaya masinyukele ngokubanzi futhi ephondweni elizinze kumantla apha emzantsi iphondo elo kaloku yiLimpopo njengaphaa kumazantsi walo bilabila ekuseni futhi ngo-5 degrees naphaya koThabazimbi bevuswa yinkwankca nomoya obhudla mpela phaya ngaye la 2 degrees kaloku ekhaya bethuna siyehla ngokubanzi kwakhona phaya iphondo futhi elisempumalanga ngomso nakumantla esikhukhuza ngo-12 degrees naphaya kombobela kwakhona ekuseni phaya ngo-8 degrees yonke nje laa ncam iyabanda ekuseni bukele ekhaya vuma kaloku ndiyivale ndiyisonge phaya ke KwaZulu-Natal ngomso futhi amantle ephongolo ekuseni ngo-6 degrees naloo mafu mpela nenkwankca e-Richards Bay ekuseni ngo-13 naphaya eThekwini futhi nguye la 13 degrees mna ndikuthele kangaka xesha lemiyoli
Kamnandi mawethu.